Kua roa mātou e kōrero ana mō tētahi kaupapa pēnei. Kāre enough e ngā mātanga reo, ngā kaitieki reo. Koinei te wā tuatahi kua whakatū tātou i tētahi wānanga hei āta aro ki ngā kaitieki reo, nē, ngā kaitieki reo, ngā mātanga reo. Kia nei, koinei ngā momo wānanga mō tēnei momo tangata. Te hunga waiata, te hunga tito, ērā āhuatanga katoa. Yeah, so today most of the time you'll just be chilling with me and I mean we got stuff to do but actually the real mahi is to jam with the artists and like just to have a go. I, I personally find it easier to just be thrown, you know, mahi a te mahi like ki ahau nei ko te wheako te, te kaiako papai rawa atu. So yeah. Kei te pai tēnā? Āe. Oh, me tīmata ki a koe. Inā te nui o ngā waiata Māori me ngā kaiwaiata Māori hou kua rewa mai nē, i ēnei kaupapa, kua puta mai i ēnei kaupapa, kua kaha, kua maia i ēnei kaupapa, ana ināianei kei te waipuke a ngā waiata reo Māori i te ahumahi pūoro. I roto i ngā mahi tito, he huarahi anō tērā e taea ai te whakapakari i te reo. Anei ko ngā pūkenga e noho nei, ko ngā toki tēnei momo mahi. Nō reira, e te taenga mai o te karanga, ka hua. Tere tonu, ka kama tonu taku whakautu. This is our first time in this space doing this these songwriting sessions with alongside some mātanga reo so yeah and e mihi ana it's made it such an easy process for us kuhu mai ki roto i tēnei whare nei ka rongo i te te mana o i te wairua um, yeah. Tētahi whakaaro pēnei tēnā kia hui ko rātou ki a rātou anō. He whakaaro pai tērā. Ka mutu kei te rere te reo, koira tāku e whakamīharo nei. Koira te mea pai o tēnei, kei te rere te reo. E tūmanako ana ahau, ka tae he rā, ka eke te wā, kāore tātou e kī ana he kaitieki reo ēnei tāngata, kei te kī kē tātou he kaitito ēnei tāngata.